Aprang si kardom de ho kadu kawya fanta lapen nilimen ki kadu kawita chinipo nilimen laki avinasteron lapen non nalitum kilang bom labang ki Karbi 2.0 YouTube channel lo lapen nilipati mihas tame Voreng Awarsai APHUTHAK si nili nampe klang pon iglo lapen nili ako pinile thotta nili ingsi West Karbi Anglong anat Voreng Awarsai ki klang jolo so APHUTHAK si nili nalitum pan labangso video long nang than pachini pon ikpo lasika duka we afanta nang litum panta tuning ri iglo nang litum ta video ke chengpen kijut an lang ik thornon lalo pole nang litum ingson sonia lambange labangso video long ta thek pon long ikpo lapen labangso channel long jong si nang litum non nang kahumri milang polote subscribe krepin pane nang litum dam igder non subscribe pon igder non lapen hola bell arjan ta thek longin dakka nang litum ber pon igder na lapen video ta lang mesen pole nang litum share igon lapen mesen a comment nang litum pi igon tangte pini bangke West Karbi Anglong along kiklang labangso Voreng Awarsai APHUTHAK le chethan pono nang lapen chethan pono nang pinia bangla West Karbi Anglong along kiklang Voreng Awarsai APHUTHAK le chethan pono nang lapen nalitum handa tuning regla nalitum ta video kicheng men kijudan kilang thoria phansi lapen labangso channel long jong sinalitum nang kahumri milang polte ka chenghon pen subscribe ikon lapen aduhet bell arjan tu di da kanalitum ber poning dia no tangte lang pono nang copy pi process ma labangso Voreng Awarsai along a process mane kai planning koson son ma vacancy labangle non lang pono nang nili nali tum phan thiek pen stame nili advertisement alo bang na peklang ek jog jidat pola penali tum stame nang lang dun igon tangte pada depin pen chethan pono nang la penali tum la thek ponlongi screen along stame mate labangso mobile along stame arjana banali tum thek ponong ikpo danali tum lang igo jengkha college thipli arnam jengkha West Karbi Anglong 782448 advertisement lo labangke nali tum dak pen lang igo labangke college long hin Voreng Awarsai la sila bangso Voreng Awarsai long ninghang hang abang phua bang phitum nani tum jog dun iktame mate apply dun iktame asi thiek pen chethan pono nang mate lang pono nang labangso Voreng Awarsai abang lapen nali tum lak bangke la an claro edet la al advertisement alo bangke stame nilidak ingson sonia lam nani tum phanang than pon ikpo lapen kai apply dunia bang phua bang phitum nang litum standard form bang ke nang litum nang ikvek po standard form along nang litum kinang sosot koda kipido ning mate ki tokdo ning kinang sosot tokdon ik nang po lapen copy vacancy salong copy post nang litum jog ning mala so post amen hodak mention po nang po mate tokdon ik nang po lapen nang litum biodata lai hui bang ke nang litum dakpen tok pon ik nang po lapen SLC ke pass labang so certificate tan nang ik po lapen lai hui lo nang litum ingson son ni documents bang dak nang ikpo lapen ki jogdam ning labang ke nang litum jengkha college thipli arnam West Karbi Anglong labang sodim si dampen nang litum form abang ke jogdam ik nang pun nang litum screen along thek pon longi ason thak si number 1 along angke principal assistant professor lapen post age of the following department you are labang nang litum dak pen thek pon long ikpo nilindak nang than pon ikpo mate nang piklang pon ikpo lapen aprang sidak serial number 1 ong lang dam te dak principal apos do dak bang ing si do lapen unreserved dak ing si apos do lapen OBC MOBC la reservation bang dak ke 0 la son thata sidak number 2 long lang dam te english a subject aphan dak apos bang hini do lapen unreserved ing si do lapen reservation le ST dak ing si do la son thak si ako number 3 long lang dam lo pulte dak assamese teacher ta dak hinia post do nalitum dak thek pon screen alo dak hinia post do lason thata se dak unreserved mate UR dak ing sido alapen dak reserve na thule ST ing sido lason thata se number 4 along hindi a teacher hindi than bang labang ta dak hini post do mate 2 do number post bang lapen dak unreserved hini do lapen reservation dak thek pon longi dak ing sing sinalite la pokung bange dak bange reservation ma le de reserve bang ya la bang na le to la pulang pon igo nile reservation bang nang than pon ik edat post tame la puakung la post kan as do mala pen UR mate unreserved kan ans do mala bang nilin dak pen nang than pon ik pon ali to ma pan ason thak dak sidak number 5 along tai
education a subject a teacher ta dak hini nai lapen unreserved dak ingsido lapen reserve ingsido asan thak thak si number 6 along history along ta dak number of post bang dak hini nang litum thek pon long ekpo lapen number 7 long bang mathematics a teacher nai dak ta hini posto lapen number 8 long bang geography dak ta hini nai lapen 9 long bang astrology dak ta hini nai lapen number 10 along bang economics labangso subject a teacher ta dak hini nai lapen number 11 lang bang philosophy dak ta nang litum hini nai lapen number 12 along political science labang ta dak hini pusdo lapen B number lang bang cell address envelope affixing postage stamp nang po 5 rupees lapen education qualification lapen experience lahai huido pulte nang litum pinang po lapen caste certificate lapen mobile number nang litum tok don ignang po standard form along lapre kolom aki airpen lag nang litum la screen along thek pon lai lapen dak selection producer ba nang litum dak pon lang pon ego ko son son se tok ma lapen dak dolang ako ki tok thu bangke this selection will be the made purely the like a talk duk selection process talk pon eglo lapen ni lidak nang than pon eglo lapa ane dia ki talk ding len lan las nali tum dong si komania bang pho bang phi ke apply ning hang pol nali tum lang ikpa mi pen le jog dun ingo mate apply dun ingon nili kamatha teng polote ke long vegi bang nili tanang pu dun des taminali tum try dun ingon lapen jog dun ingon lasinali tum long leder na po bangke nang litum ning cipa beri mo ni simar ni si bangke long igvegi asi bor ibom nang po kaita naok stame post klang an long stame jog dun et nang po lala pulte mo ni simar ni si bangke long lok thek jola hello la penali tum jong se advertisement alu naing pulte ni lifan nang humri igon ni listame nang litum fan nang sen ikpo jola hello process bangke la selection sana video ke langi fanang litum labangso channel bangke nang litum subscribe gon la pera do het bella janta dui dak kanal litum ber porik denon la pulte monon fit nang litum azat son update nang litum kilong verie mati kilang long verie fan lo la sipinia video long bangal ancor lo do metak me kadu kavi Karbi 2.0 YouTube channel kilang raduan panstame nilihin pen KARDOM